Hello. Hello, good morning. This is Neil McPherson. I'm calling from the International Global Sweepstakes, and I'm here to inform you that you're the new winner of $2.5 million. How are you feeling? Mi feel like a fucking idiot. Because weh bumboclaat yuh tell mi bout win $2.5 million? How mi win $2.5 million? Tell mi. I'm going to tell you now, sir. Your name was selected either by your credit card transaction, where each time you Select mi bumboclaat. Go select yuh mma pussy. Go selected. A so nuh bumboclaat thief and tank. Calm down, sir. Calm down. This is how the game goes. Game, game. Go suck out yuh bumboclaat bout game. Unu all rob and thief, unu. Bumboclaat, bout mi win money. Eh? Mi deh yah poor as rassclaat and mi never win nothing. How mi so lucky? How mi so bumboclaat lucky?